Pasilangit kayo, saklang anghel nating Diyos, kundi sa umipuntunan, ikong saklang nilamang, makapadurot king trono ng Diyos, at iyong pangyaying trumpeta ng kaligtasan. Sinubli ang bebiyay katamari, Jesu Cristo. Magsaya ka o yatong, mas laging sana. Bilingling ka, imas laging kekamari, ni Cristo biglagiya, mga muka king ligaya. Indalong tube pawinang pitasan, magsaya ka o intusan na iglesia. Uri sa kamipuntunan, ampon ligaya, imengamo sa sinubling bebye, sas lagyakera. Bustan yung kalugi aking tulay, lugan laiti, kalugong ning masikalang dali, ning mabilog abale ning Diyos. Ingginuman tabi ake kayo, at kekanti muri, yat na yoring pusoyo, makayat na roking kinyo. Pasalamat ako, King Diyos sa ginutang mo. Hindi karapat-dapat at maturi. Tunay din karapat-dapat at maturi. Ingpurian niya kapiling mabilog ng puso, kaisipan at siwana. Ing Diyos ay mayaki, ating panglubos may bayan, ating anak ng buktong Yesu Kristong ginutang mo. Hulinginan mo's nakatamong Kristo, king kapamilataning manlang kaya, at iyang bemayat king alang gatanging pa, para kay katao, ketang kasalanan ng wanan. Iti ay pesta na ni ketang Paska, inyang i Kristo at tunay Cordero Benebe, at kingkayang daya, bipabanalang dating bibale-bale, rating samlang sasalpantaya. Idi aing kabengyan, inyang kayayang segipan, di marinig Israel, kingkayang pangayanipan, tinaidan delagin me, king dayat mana, eman bebas sa itis. Idi aing kabengyan, anong kapilariligtas mula, ding samlang taong sasampantaya kang Kristo. King karulugduman ning kasalanan, at king yatong makasalanan, babalik mo kita, at pakiyabe ka rin sa langbanan. Idi aing kabengyan, inyang piklot ng Yesu Kristo, ingkapos ning kamatayan, at
bangun yang mipong tagpe, kingke ang kutkutan. Ikpa, alangang kay tugon mo ke kami, tutong makapaglalay kewa mo para ke kami. Sariling anak mo bingeme, bakit mo sa ningmetong halipan? O mapanala kasalanan, o kasalanan tutong kailangan, kasalanan ng Adam. Ape pa'y tulit kaya kami, kimetong atalapan at pus, kasakdal lemunan. Igupayan aniting kabengyan, papawi na hindi wawakas sanay kasalanan, susublinay may bating akabalanan, alila ng tulay kalungkutan. At ikaw may balik neman king Diyos. Inya maligayang ipa, kaniting masayang kabengyan. Tanggapan bengi, ing darawming sakripisyo,